Góðan dag og velkomin í Gunnhan Brassar. Jæja, það bara búið að líða nokkri mánuðir síðan ég var hérna seinast. Það var í ágúst, september sem seinasti þáttur kom út. Og nú er kominn 13. desember. En það er búið að vera nóg að gera hjá mér. Ég í launalausu leyfi frá kennslu og þá þetta hérna laufið mitt, minn vinnustaður núna. Og hér ég búin að halda fullt af námskeiðum í haust og búið að vera mikið fjör og hérna. En það svona ýmislegt sem maður þarf að hugsa og hérna skipuleggja og hafa þetta allt á hreinu og svona. Þannig að ég einhvern veginn bara, ég svona klikkaði á því að taka upp YouTube. Einhvern veginn hafði ekki alveg orku í það og var alltaf að fresta að ég geri það á morgun. Ég geri næstu viku. Já, þetta eitthvað svona. En allavega, ég komin aftur. Já, námskeiðin gengur rosalega vel. Og þetta voru glaða konur sem að ég best veit, sem fóru hérna frá mér eftir að námskeið sem þær höfðu setið var búið. Ég svona skipuleggja vorunina og ég ætla að segja ykkur frá því seinna hvað verður á dagskrá og segja ykkur og sýna svona hvað verður í boði. En það verður bara á næstu vikum sem ég geri það. Þegar maður svona laus við, eða sjálfstætt starfandi, að þá getur maður tekið svona alls konar verkefni að sér. Og þegar maður setur þetta svona út í kosmósið, bara ég hér, eitthvað sem ég get hjálpað ykkur við, að þá koma svona ýmiss konar verkefni upp í hendurnar á manni. Og meðal annars var ég að kenna hekk í Myndlistarskóla Reykjavíkur í 3 daga á verkstæðisdögum þar. Það kom bara til með litlum fyrirvara og að því ég var laus þá gat ég stokkið á það. Það var mjög skemmtilegt. Já, svo ég búin að fá hérna verkefni sem að mér finnst æðislegt. Það að konur hafa komið með til mín hérna svona gamalt handverk frá mæðrum sínum eða ömmum sínum og fengi mig til þess að vinna úr því. Þannig að það ekki bara að þetta sé eitthvað staðar bara upp í skáp þar sem enginn getur notið þess, heldur geri ég poka, púða, ýmislegt úr því. Já, ég hef fengið útsaumirverk og ofinverk og svona þannig og þetta finnst mér ótrúlega gaman. Mér finnst svo gaman þegar við getum farið að nota söguna eða nota það sem að formaður okkar hafa unnið og við getum sett það í nýjan búning og getum þá notað það dagsdaglega. Það finnst mér meiri háttar. Og talandi það, að þá hef ég verið að sauma svolítið mikið á lúffum núna í haust. Þessar hérna gerði ég fyrir 10 árum síðan þegar ég kom frá Skals. Og þessi útsaumur, þetta var púði sem ég gerði, ég held ég að vera 20 eða eitthvað og þetta var að púða. Svo var hann orðinn eitthvað svo lúinn þannig að ég tók hann bara í sundur en geymdi útsauminn. Svo þegar mér vantaði eitthvað til þess að nota í lúffurnar og þá ok, þetta verður að lúffum. Hérna tók ég leður úr gamlum leðurjakka og svo vattfóra ég þær. Og þessar lúffur eru búin að halda hundunum mínum heitum í 10 ár. Ég er búin að nota þær á hverju einasta ári. Og ég á svolítið mikið af útsaum. Ég hef sankað að mér bæði útsaum og leðurjökkum. Og nú er ég í svona pínu missjóni í því að vinna úr því sem ég á hérna í laufinu. Þetta er svolítið mikið af alls konar dóti. Þannig að ég hugsa bara, ok, nú er það útsaumur og leðurjakkar. Og ég er búin að vera að gera hérna svona sýnishorn af því og ég er að selja þessar lúffur. Og
þetta svolítið, ég held ég með 2 stærðir af þeim. Þannig að það engar 2 lúffur eins. Þetta finnst mér gaman að gera og þetta hefur vakið athygli, þannig að ég held bara ótrúið áfram. Og það saxast svona á útsauminn og leðurjakkana svona smátt og smátt. Svo fór ég að hugsa að það svo margir sem eru með svona prjónahelgar á einhverjum hótelum eða einhverjum stöðum svona hér og þar landið. Og ég hugsa að það vantar útsaumshelgi. Ok, ég bara stend fyrir því. Og ég búin að fá Hótel Hvammstanga 28. til 30. mars lánaðan eða leigðan og er svona að vinna í því að ákveða hvernig skipulagi verður á þeirri helgi, en allavega 28. til 30. verður útsaumshelgi á Hvammstanga og ég segi ykkur meira frá því þegar nær dregur, eða þegar ég er búin að undirbúa þetta. Ég hélt nefnilega að þegar námskeiðin væri búin, þau kláruðust núna í nóvember, að þá hefði ég desember svona fyrir mig til þess að vinna að hlutum sem ég langaði til að gera og vera að gera sýnishorn og svona hitt og þetta, en ég er varla byrjuð á því ennþá. Það eru svona verkefni sem að bíða mín sem að fólk er að bíða eftir að ég klári. Þannig að já, en það er bara, þá er það bara janúar eða eitthvað, við sjáum til. Verkefnin hlaupa ekkert í burtu, sko. Heyrðu, já, ég ætla að segja ykkur aðeins frá því sem ég hef verið svona að gera í haust. Ég hef svona verið að prjóna svolítið og ég bara svona, þetta er þessi sígildu lestarsokkar, finnsku lestarsokkarnir. Ég er ákvað að því ég á svo mikið á svona 1 hespu, 1,5 hespu eða eitthvað, eða dokku, að fara að prjóna þá bara barnaföt sem að passaði fyrir þetta gagn. Og ég er svona aðeins að byrja á því. Ég er ekki komið með ömmubörn, en eins og vinkona mín kallar þetta, að þá er ég að prjóna í ömmuvonarkistuna. Að það verði einhvern tíma þörf á að fá þetta, en það kemur bara í ljós. En þá á ég þetta bara í gjafir eða eitthvað. Svo fór ég á Þingborg núna í sumar og keypti þar húfuskrift og gagn sem að Margrét Jónsdóttir hannaði og þetta er ull sem hún spann, ull af rollanum hennar og ég er ekki alveg búin, ég á eftir að gera úrtökuna. Þetta verður voða fín húfa. Ég þarf að fara að drífa í því að klára. Hún var sett svona til hliðar og það er svo hættulegt. Þá gleymir maður að halda áfram með hlutina. Já, barnaföt. Fyrir einhverju síðan að þá var ég að segja ykkur frá ullinni sem ég fekk úr Stórhöfða í Vestmannaeyjum og það eru þessi 2 litir sem ég fekk úr því, eða frá þeim og þetta er ull sem ég vil bara prjóna úr og láta fjölskylduna hafa, verkefni úr því. Ég vil ekki að það sé einhver annar, einhver óviðkomandi fjölskyldunni. Ég fikk lánað þessa bók hjá vinkonu minni. Ég fann þar 2 uppskriftir sem ég prjónaði úr. Sem ég prjónaði. Og það er, þetta er á svolítið langt, þetta er alveg hingað, sko. Þetta er svona, já, upp fyrir brjóst. Svo ég bara eftir að setja, ég ætla að setja svona 3 tölur hérna í þetta. Búin að gera svona, þetta er á held ég bara 2 ára eða eitthvað. Og svo gerði ég svona peysu. Þannig að ég var svolítið hrædd að þetta var svolítið svona, stakk svolítið þegar ég var að prjóna þetta og var svolítið hart garnið, en nú er ég búin að þvo og það er orðið allt annað. Þannig að barn getur alveg verið í þessu, mér finnst það voða sætar. Nema hvað, ég var ekki alltaf að skilja á skriftina, ég nefndi ekki alveg að, ég var alltaf með, nefið ofan í
Og svo gekk mér eitthvað erfiðlega að gera eitthvað bekkinn og þá bara, ég ger þetta bara eins og ég vil gera þetta. Þannig að þetta er ekki nákvæmlega eins og uppskriftin segir, en mér finnst bara fín útkoman. Svo ég verið að taka mig svolítið til og klára eitthvað sem að ég var byrjuð á. Og núna í vikunni þá sá ég poka heima þar sem að ég var með teppi sem ég hafði heklað, eða byrjað á að hekla, var komið með svona sirka helminginn. Og þetta var á heklunum nr. 8 minni mig. Og þegar ég var að gera þetta að þá átti ég svo erfitt af því að hendurnar hafa verið að stríða mér. Þannig ég hætti og ég sagði ok, nú er ég orðið miklu betri í höndunum þannig nú ætla ég að prófa og athuga hvernig það gengur. Þannig ég fór að halda áfram að hekla og hérna kemur mynd af því sem að ég var búin með. Svo þegar ég var að hekla þetta þá hugsaði ég, af hverju er ég að þessu? Ég á fullt af teppum. Ég er búin að hekla teppi, ég er búin að prjóna teppi, ég er búin að prjóna teppi í prjónavélinni og ég þarf ekki fleiri teppi. Þannig að ég bara, og þú veist, ætla ég að eyða x mörgum klukkutímum í þetta. Og þetta er svona einhvern veginn, já, gaf mér enga gleði. Þannig ég ákvað, nei, ég rek þetta upp og nota bara garnið í eitthvað annað sem ég og gerði. Svo var þetta orðið svolítið leiðilegt að rekja upp. Og þetta voru 4 þræðir saman og ég þurfti alltaf að taka vindu upp á einn og einn hnykil. Þetta var svolítið, ég var svona að losa flækjur og eitthvað svoleiðis. Þannig að ég ákvað bara, nei, nú stoppa ég bara og held bara áfram seinna. Svo horfði ég á stykki sem eftir var og ég alveg heyrðu og datt mér í hug að ég gæti skellt því saman sem ég gerði, þannig að þetta er sem sagt það sem var varð eftir og ég braut það tvöfalt, heklaði í kringum og þetta er sem sagt seta fyrir stól sem ég hef fyrir utan hjá mér. Ég nefnilega sit ansi oft úti á öllum árstímum og þá er voðalega gott að hafa eitthvað svona hlýtt undir sér. Og ég hef verið með eitthvað teppi sem að ég þurfti alltaf að vera að laga og brjóta upp og nýtt og eitthvað svona. Þannig ég okkur, nei, þá get ég frekar bara að nota það teppi bara eins og á að nota það. En hér er komin sem sagt, og hún passar akkurat í stólinn. Þannig ég var voða fegin að finna út úr þessu, að fá sem sagt nýtt hlutverk fyrir þetta. Þá þurfti ég ekki að halda áfram að rekja upp. Og hérna var ég komin með bara svona einangrun fyrir bósan. Og mýktina. Þannig að það er komið. Já, ég fór að kíkja í skúffur. Ég er með garn í skúffum hérna. Fór eitthvað að kíkja og athuga, mér datt í hug að fara að gera vettlinga. Eiga þá bara til gjafa og eitthvað svoleiðis. Og þessi bók, Íslenskir vettlingar. Þetta er bók sem að Guðrún Hannule Hendinæn gerði og hún sem sagt býr til uppskriftir eftir gömlum vettlingum sem hún hefur séð, sem hún hefur fundið á minjasöfnum, heimiliseinasöfnum og svona. Mér fannst það að vera svolítið skemmtilegt að gera svona gamaldags vettlinga eða eftir gömlu vettlingunum. Þannig ég fór í skúffuna og fór að taka til hvort ég ætti nú eitthvað gadd sem myndi passa í vettlinga. Ójú, þetta er bara hluti. Ég er búin að fara með eitthvað af því heim til þess að prjóna. Þannig að ég sagði bara almáttur, hvað er þetta, 20 vettlingar eða eitthvað? Ég veit nú ekki alveg hvort að ég endist í það, en það kemur í ljós. Svo á ég svolítið mikið af handleituðu garni. Og það er í svona 2 körfum hjá mér. Þetta er til dæmis partur af því. Og ég ákvað, þó ég eigi nú svolítið af sjölum, þá langaði mig að gera eitt sjal og tók fram þessa bók eftir Stephen West
og ég hef gert sjalið Exploration Station áður en gaf það. Ég sagði, já, heyrðu, mér mani mér fannst gaman að prjóna það og ég á ekki þetta sjal, þannig að ég sagði bara, ok, nú ætlum ég bara að gera það. Tek hérna garn og byrja að prjóna. Og ég sem sagt byrjuð, hérna. Og svo svo skrítið með það að hugurinn fer svolítið á flakk, ekki alveg með fulli fem. Þannig að ég var að gera þetta kvöldi til, var kannski orðið svolítið þreytt, byrjaði hérna og það átti sem sagt samkvæmt uppskriftinni, þá átti að skipta lit, þessir átti ekki að vera, þessir hlutir hérna átti að vera í sitthvoru litnum og ég var komin hingað þegar ég fattaði það og ég bara, nei, ég leyfi svo að vera svona, ég ætla ekki að rekja upp. Mér leiðist að rekja upp. Þannig að hérna, ég er svona að bara leika með þetta, verður svolítið svona líflegt sjal. Þannig að það verður skemmtilegt. Ég hef svona verið að grípa í það svona á og til. Svo er ég að hugsa svona að ég á alveg 2 svona körfur. Hvað ég ætti að gera. Ég veit ekki hvort að ein svona myndi passa í barnapeysu. Ég hef bara ekki hugmynd um það. Ég þarf að fara að skoða uppskriftir og sjá hvað þyrfti að vera margir metrar í þessu og eitthvað slúðis, einhverju svona lítilli peysu. Þannig að ég veit ekki alveg hvað það verður, en eitthvað þarf ég að gera. Þeir sem hafi kannski verið að fylgjast með mér, þið muni kannski eftir að ég var að prjóna peysu á Berglindi. Og þá var ég að nota þetta handlitaða garn og svona litla dokkur og svona hitt og þetta. Svo einhvern veginn fékk ég alveg nóg að prjóna þetta. Ég er búin að vera að prjóna svo mikið af svona röndóttu af því ég hef alltaf svona einn og einn lit og eitthvað. Svo bara fékk ég leið á þessu og Berglind var að spá í að halda áfram en svo hætti hún við. Þannig að ég fór bara að rekja þessu upp. Hætti að rekja upp og ætlaði þá bara að halda áfram seinna. Svo var ég eitthvað að lyfta þessu upp núna og þá hugsaði, heyrðu, þetta getur nú bara verið pils. Þannig ég ætla nú bara að prófa að skella mér í þetta og athuga hvort að þetta væri ekki bara svolítið flott bara sem pils. Af því núna þegar búið að vera svo hryllilega kalt síðustu vikur og ég er alltaf í einhverju leggings eða eitthvað, að þá er mér svolítið kalt á fótunum, lærunum og hnjánum og svona. Þannig að ég hugsaði, ég vildi ég ætti eitthvað svona ullarpils. Er það ekki bara komið hérna? Ég ætla að pæla í þessu. Það væri voða gott ef ég gæti bara brugðið mér í þetta á köldum vetradögum. Reyna að halda á mér hita. Þetta væri bara svolítið sætt sem pils. Ég ætla að pæla í því. Ég held að þetta sé bara komið hjá mér núna í dag. Búin að sýna ykkur frá ýmsu sem ég hef verið að gera og því sem ég er að gera. Mér langar svolítið að fara að sauma út núna, ekki bara vera að prjóna. Heldur ég er með svo margar hugmyndir sem ég langar að vinna að, prófa ný spor og svona. Og líka að undirbúa fyrir vorunna. Finna kannski einhver skemmtileg námskeið sem ég get boðið upp á og svona. Þannig að ég þarf að fara svolítið í það. Þegar ég er búin að láta frá mér þau verkefni sem er verið að bíða eftir og þá svona get ég farið að gera það sem hugurinn segir til fyrir hvern dag. Að vinna úr öllum þessum hugmyndum sem ég hef. Það verður bara spennandi. En eins og ég segi, þetta komið gott í dag. Ég bara þakka þér fyrir að horfa og við sjáumst í næsta þætti.